romaan. Issand, kas täna tuleb töö või? No muidugi, alati, kui töö tuleb, on minul õppimata või mitte midagi. Mis asjad need žanrid on? Ühtegi romaani ma ka ei tea. Romaan on armulugu. Sina ka muule ei mõtle. Romaan on jutustava proosa suur vorm. Ainestiku järgi jagunevad ajalooromaaniks, rüütliromaaniks, armastusromaaniks. No näed nüüd, ma ütlesin, et armulugu. Jesus! Sul on armulugu vä? Kellega? Mina ka tunnen teda vä? Lollakas oled vä? Sa ei kuule üldse ju. Räägi, ma nägin, kuidas te koos koju läksite. Ausalt ka vä? Mis te karjute, olge vait, üldse ei saa süveneda? Kellega? Issand jumal! Taimi, kuule, lähme täna hoopis chillima. Ma nägin seal täiega lahedaid kõrvalikaid. Loomulikult lähme. Ma ei mõelnudki tänaseks midagi paremat välja. Te ei kutsu mitte keegi midagi kaasa, jah? Eks tule siis, kui tahad. Vaja mul sind õige. Liina, kuule, kas tänaseks oli mingi luuletus otsida või? Mitte mingisugune, vaid kaasaegse noorte Eesti luuletajate sulest ilmunud. Nii, aga äkki leiad mulle ka? Võta otsima see. Issand, see ka veel või? Miks mulle mitte keegi ei öelnud, midagi õppida jäi? E-koolis ei ole mitte midagi kirjas. Mille eest need õpetajad küll palka saavad? Sa viitsid kõik nüüd kaasa vedada või? Laati oleks olnud lihtsam võtta. Ja vaata, et sa nad mulle kõik tagasi annad. Oota, ma vaatan. Võtan siit esimese. Häälutus. Okay. Kent tahab tulla mulla alla, kalla, alla, la. Aini ka assa malla, Vaterloo, ohohoo. Kent tagumata, palumata, karumata, kalumata, kaluveele, ujuma, plätt, puhv. Mis asja, see on sul mingi luuletus või? See on poetry slam ehk luuleprõmm ja seda tuleb lugeda häälutades ehk häälekalt ettekandes. Muuseas, selleteemalisi luulelugemise võistlusi peetakse mujal maailmas juba pool sajandit ja meil Eestis juba 5. aastat. Nii, okei. Ma proovin veel korra. Häälutades, jah? Kent tahab tulla mulla alla. Oh, kuule, jumalast äge, esitame koos. Okei. Ma panen eest, jah. Kent Tahab tulla mulla alla, Kalla, alla, la. Aini kaasa valla, Vaterloo, ohohoo, Keng, tagumata, palumata, karumata, halumata, kaluveele, ujuma. plätt. Bravo! Teil tuleb siin võistlusele minna. Ei no see luuletamine on päris lihtne ju. Suureks saanud ma hakkan luuletajaks hoopis. Nii vaja edasi. Alustame tunniga. Tere, lapsed. Tere, õpetaja! Istuge palun. Jätame nüüd kõrvale kõik muu ja segava ja leiame rahu enese sees ja enese ümber ning tuleme minuga kaasa mõtterännakule. Millega, kellega, kuhu? Sellesse aega, mil veel keegi õpilane Ruusmäe, sa lähed tunnirahu klassi, kui veel kord rikkud minu tundi. Õpetaja, ma tulen teiega rännakule.
jah, me läheme rännakule sellesse aega, mil veel Eesti riigist keegi unistadagi ei julenud ja ainult kõige pühendunumad eesti keelt ja meelt ülistasid. Ja kui ei oleks olnud neid lapsed, siis ei oleks te praegu siin vabas Eestis eesti keele ja kirjanduse tunnis. Ja sestap tulge koos minuga sellele toredale luulerännakule, kuulake mind, meie armastatud poetessi Liidia Koidula elu ja loomingut. Sügismõtted. Juba kaseladval lehed langevad. Kõletuul käib üle kesamaa. Aasta kellal rõõmu hääl on lõppel. Viimseid tunde hakkab lööma ta. Kena päike, kas sa oled väsinud? Ikkamisi peal tõstad sa. Kurvalt oma laste peale vaatad. Sügise neid riisub armuta. Kõrged pilved nagu hirmust taetud üle maa ja mere lendavad. Murehääled haledasti hüüdvad. Kodu poole nemad tõstavad. Kodu poole. Kodu. Magus sõna. Süda kannata. Ei sinagi kaua enam oota. Kodu poole kutsub isa sind ka viimati. Nii ilus, nii huvitav. Õpetaja, rääkige meile Liidia Koidulast. Tänane tuli. Õpetaja, aga me võiksime seda luuletust hoopis häälutada, eks bänd oleks palju ägedam. Loomulikult! Kuidas see kõlaks? Lehed langvad! Kõnetuul! Rõõmu hääl on lõppet ju! See on väga tore. Aga jääme täna traditsiooniliste luuležanrite juurde, eks ole? Svenniga võistlustele minna. Oled see kadid, et mõnikord võiks keegi teine. Kuulge, lõpetage, õpetaja tahab õpetada. Jah, tunni teemaks oli meil siis Liidia Koidula elu ja looming. Ja kui me... Sorry, meil läks veits aega, et pamps ei ole sealt ära visata, ma pidin bussiga loksuma ja... Aga kallis laps, sa elad ju 200 meetri kaugusel. Mina jala ja hommikul. Koolikott on ka veel. Mina lähen lastekotsesse. Sa vaeseke, mingi kott on liiga raskeks muutunud või? Mina on nõme. Istu, rahu. Istu. Siit võib veel koolivägivald niimoodi puhkeda, aitab, rahu. Õpetaja, minu arvates on see õige nõme, et mõni võib ainult selle pärast hilineda, et tema isa töötab linnavalitsuses. Vali isa. Et kui mina hilinen, ma oleks kohe õppura Jussi juures. Läheme parem tänase tunni teema juurde. Lõpetame selle vaidluse. Ja tänane tunni teema. Palun vabandust, et täna tunni inimesed. Ja nüüd me praegu just tantsutrennis. Meil on nii tähtis esinemine ees. Kas te saite truppi vä? Loogiline. Ikka! Niile aega lapsed õppisime. Õpetaja. Me võime seda näidata, see on fun, see on mõnus. Ainult 1 minut. No hästi, 1 minut. See läheb kehakultuuri pausi sisse. Teeme niimoodi, jah? Meie ka! Jah, kõik liigutavad ennast suhelda. Kehakultuuri paus tuleb nüüd. Noh, valmis või? Võtame nüüd selle asendid erinev oli. Eks, võtame ära. Hops, läks. See ei olnud nii. Mis asi ei olnud
Kes räägib? Kes räägib? Sa tead, mitu aastat mina olen juba trennis käinud, tead? Ma ütlen sulle. 5 aastat, ma olen 5 aastat käinud. Kes teab parem? Kes teab paremini? Mis see siia puutub? Tüdrukud, teeme nii, et kumbki teeb omaette nii, nagu ta paremaks peab ja põhiline on, et me rõõmsasti end liigutada saaksime, eks ole? Okei, jah, niimoodi. Meil on kõigil
pandud siis nüüd pealkiri. Täna oli siis meil Liidia Koidula elu ja looming. ärge tõuske, ma ainult kolmas. Istuge palun. No tere, lapsed. Te olete nüüd juba kuu aega koolis käinud ja mina tulin nüüd küll vaatama, kuidas teil koolis läinud on. Mis teil siis täna teemaks on? Liidia Koidula elu ja looming. Väga tubli. Seda mäletan mina ka. Oot, see oli see meil aia äärses tänavas. Ja. No, soovin teile siis ka jõudu ja usinust. Oidake, ma tulin sulle siin mõned paberid. Ole hea, täida need palun ilusti ilunaks ära. Meiga tõuseme ka. Ja, väga tubli, istuge palun, jah. Ja, istuge, lapsed. Tänane tunni teema oli meil siis Liidia Koidula elu ja looming. Liidia Koidula. tõuseme, kui haldusdirektor tuleb. Võite ükskord päevas püsti seista küll. Ma vaatan vara üle, minge eest ära. Palju tuuli on? 7. Kas kolme ei ole? 15. 20 on vaja, panen kirja 15 kuni 20. Klaveritool. Nii. Kolme jalaga tool. Üks tool on 3 jalaga. Taburet, panen kirja. Taburet, kirja. Nii. Lauad on koridoris, vaadake, seal on parasjagu põllumajandussaaduste näitus ja neid laudasid vajati siis näidiste väljapanemiseks. Nii. Kelle loaga kooli vara ühest ruumist teise kõnnib? Ega minult ei küsitud, viidi ainult. Hästi, panen kirja. 211 vastutab Maria Abramova. Aga Kas istuda ka saab? Seisa. Vähemalt ükskord või seista küll. Mis kardinad? Koidula saatis. Kust need kardinad siia on tulnud? kodus tõi mul vanad jäid üle, mõtlesin, et hubasen veidi. Väga hea, ärge kirjutage. Väga hea, panen need kirja. Nüüd on koolivara. Kardinad, mis teil siin veel on? Panen kirja 211, mis meil veel on? 2 tassi. Ja lusikas, aga need on minu isiklik. Kui on koolis, on koolivara. Õpetajal on vaheruumis kohvipulber ka. No see on otsas. Nii, tool. Selline tool. Kust see pärit on? No, mehe töö juures kanti maha ja ma mõtlesin, et tooks siia. On vahel mugavam ka veidi. Väga hea. 911 on nüüd inventarinumber, nüüd on koolivara. Aga mees... Mis teil kodus veel on? Toome kooli, paneme kirja. Nii, kumbe tuleb küsin, mis teil veel on? Jah. Nii, tõuseme päevas. Ükskord võib püsti tõusta küll, kui haldusdirektor tuleb. Istume, lapsed, kõigepealt istume. Ja läheme siis tänase tunni teema juurde. Kõigil on nüüd pealkiri pandud. Mis see teema oli? Jah, mis see teema oli? Liidia Koidula elu ja looming. Liidia Koidula elu ja looming. Sina lähed mul sind välja täna. Õpetaja, palun ärge saatke. Häbi. Liidia Koidula. Sven, mul on selline tunne, et sa ajad nüüd õppeained küll segi. Ei, mis te nüüd? Füüsikaõpetaja ütlebki, et füüsika on kõige suurem lüürika. Kui ilusasti on see öeldud. Tõesti, väga hästi öeldud. Lüürika on füüsika, jah. Õpetaja, me pidime ju Liidia Koidulast rääkima. Läheme nüüd tänase tunni teema juurde.
Või loodussõprade laagris. No loodussõprade laagris küll nüüd neid luurežanreid ei võetud. Ma arvan ja loodan, et sa suudad kõik iseseisvalt omandada, mis sa siin nüüd puudunud oled. Mina võin aidata. Jälle üks romaan. Kes sa? Kus? Millal? Ära unusta. No nii, aitab lapsed. Tänane tunniteema oli meil mina seda igal juhul enam välja ei kannata. Kas te saate aru, et tuleb see Liidia Koiriste jalgadega petsen eemal ja mina pean seda sodi koristama päevast päeva, kas te mõistate? Ja mõistan. Mina igal juhul seda enam välja ei kannata. Kas teil endal on üldse vahetusjalad? On. Mina seda igal juhul enam välja ei kannata. Mina lähen praegu õppele juhataja juurde ja tegelikult ma lähen üldse direktori juurde, sest teie kaitsete neid ja lubate neil käia hommikutega tunnis. Ma lähen praegu otse kohe direktori. Ma tegelen selle probleemiga, ma tegelen selle õpilasega. Rahu, lapsed. Äkki olgu tal. Ega sellist jalad tulla ei võiks küll, jah? Tal on jumala puhtad kummid. Tal on vahetusalad. Jah. Ema ei ostnud sandaale lihtsalt. Tasa. Ja muidugi tüdrukud. Astmine läbivaatusele. Nii, ma võtan siit nimekirja järjekorras. Lukk. Toodu. Saadjärv. Ei, kas minu klassis selliseid õpilasi ei ole probleem, võtame teise nimekirja. Nii, siit nimekirjast võtame palun selle Vojevodova, Kass, Hein. Teeme niimoodi, et tulevad kõik siis teie jääte. Lapsed, traumadeta kaitsesüstid ootavad. Aga pimes on. Kaitsesüstid ootavad. Liidid on vaja välja ja võtta. ilma traumadeta lähme rahulikult. No nüüd saame me alustada oma teemaga. Tunni teemaks oli Liidia Koidula elu ja looming. Õpetaja, teeme juba kohe aja, miks sa tahad tunda või õpetada kuuse ja seda pole võtnud teine, oled kõik su varem õpetada, nii läheb õpetaja, teeme kohe vahe aja, muidu räägin nooruse, et tõks ei lase söögini.
teeme kohe